英語勉強してきたのはいいけど、なんとかしてこれを仕事で使えたらな。For those of you like that, there's a free online seminar you should check out. このセミナーのテーマは、通訳への道のりと通訳実務。実際に国際会議や企業研修などで活躍しているプロの通訳者が登壇して、どうやって通訳者になったのか、実際の通訳の現場はどんな感じなのか、プロがやっている通訳トレーニング法、こういったリアルな話を90分で聞くことができます。英語を勉強で終わらせず仕事にしてみたい人にはかなり面白い内容になっています。Just to let you guys know, participation is absolutely free, and the best part? Participants also get 10,000 yen off the interpreter training course starting April 18th.If you guys are wondering what you can do to better your life by making the most of your amazing English skills, hit the description box below and apply so you can hear the seminar out now or never, guys.